Señor su nomber. Nos lanta para pa nos sabi sirbishi. Nos yama bon bini tambe esnan ku na kas ta skucha. Nos yama Dios danki ku nos tin e posibilidat di glorifiká su nomber. Tata Santu, nos yama bo danki ku awe nos por ta huntu i ku nos por bendishoná bo nomber, Señor. Danki, Señor, ku nos por bini huntu pa Engradesé bo nòmber, Señor, pa bisa bo ku abo ta Rei di reinan i Señor di señornan. Tata Santu, nos a entregá e sirbisio aki den bo man, pa bo ta un tempu di alabansa i un tempu di orashon, kaminda ku nos por alsá bo, Señor, komo nos Rei i komo nos Señor di señornan. Señor, nos ta pidi bo bendishoná kada hende ku ta wak na kas, kada hende ku ta na kaminda, pa nos por tin un sirbisio awe kaminda bo nòmber ta ser alsá, kaminda bo nòmber ta ser glorifiká. Den nomber di Tata, di Yu, Spiritu Santu. Amen. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki. Cristo bo ta centro di tur cos. Cristo bo ta centro di tur cos. Foi comienzo te na fin. Bo tabata y semper lo ta Cristo. Cristo, Cristo bo ta centro di tur cos. Cristo bo ta centro di tur cos. Foi comienzo te na fin. Bo tabata i semper lo ta Cristo. Cristo, nada no ta conta. Nada riba e mundo aki. Cristo bo ta e centro, tur cos ta bai rondo di bo, Cristo Jesus. Cristo bo ta e centro di mi vida. Cristo bo ta centro di mi bida. Foi comienzo te na fin. Bo tabata y semper lo ta Cristo. Cristo, nada no ta conta. Nada riba e mundo aki. Cristo bo ta e centro. Tur cos ta bai rondo di bo, Cristo Jesus, nada no ta conta, nada riba e mundo aki. Cristo bo ta e centro, tur cos ta bai rondo di bo, Cristo Jesus. For mi kurason te shelu, Kristu bo ta sentro, bo ta riba tur kos, tur kos ta bai rondo i bo. For mi kurason te shelu. Kristu bo ta sentru, bo ta riba tur kos, tur kos ta bai rondó i bo. For mi kurason te shelu. Kristu bo ta sentro, bo ta riba tur kos, tur kos ta bai rondó i bo. I for mi kurason te shelu. Kristu bo ta sentro, bo ta riba tur kos, tur kos ta bai rondó i bo. Bo ta centro, Señor, di e servicio aki. Bo ta centro di nos bida, Señor. Bo ta dirigi nos destino. Bo ta dirigi, bo ta guia nos, Señor. Abo so ta nos Rey. Na abo so nos ta adora. Na abo so nos ta canta we. Na abo so, na abo so. Cristo bo ta centro di tur cos. Cristo bo ta centro di tur cos. Porque comienzo tiene fin. Bo tabata y semper lo ta Cristo. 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 Bo nomber ta Cristo. Cristo. Abo ta Cristo. Cristo. Oh Cristo. Cristo. Nos ta adora Cristo. Cristo. For mi curason te shelu. Cristo bo ta centro, bo ta riba tur cos, tur cos ta bai rondó i bo. For mi curason te shelu. Cristo bo ta centro, bo ta riba tur cos, tur cos ta bai rondó i bo. For mi curason te shelu. Cristo bo ta centro, bo ta riba tur cos, tur cos ta bai rondó i bo. For mi curason te shelu. Cristo bo ta centro, bo ta riba tur cos, tur cos ta bai rondó i bo. Hesus. Hesus, Señor, nos ke adora bo. Ku henter nos kurason, Señor Hesus. Señor, nos ke adora bo. Ku henter nos kurason. Ku tur nos alma i forsa nos ke duna bo Rei nos mihó adorashon. Nos tra denta bo presensia. Ku un solo bos. Pa nos duna bo gloria, alsa bo i adora bo den spiritu i den bèrdat. Señor, nos ke adora bo ku henter nos kurason. Ku tur nos alma i forsa nos ke duna bo Rei nos mehó adorashon. Nos tra drenta bo presencia Cu un solo voz Pa nos una bo gloria Alza bo y adora bo Den spiritu y den berdad Señor nos ke adora bo Señor nos ke adora bo Ador'é ruman Ku henter nos kurason. Ku tur nos alma i forsa nos ke duna bo Rei nos mihó adorashon. Nos ta drenta bo presensia. Ku un solo bos. Pa nos duna bo gloria, alsa bo i adora bo den spiritu i den bèrdat. Aleluya, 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 aleluya na Señor. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya na Señor. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya na Señor. Aleluya, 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 aleluya na Señor. Aleluya, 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 aleluya na Señor. Aleluya, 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 aleluya na Señor, na Señor. Nos ta drenta bo presencia Cu un solo voz Pa nos duna bo gloria. Alsa bo i adora bo den spiritu i den bèrdat. Nos ta drenta bo presensia ku un solo bos. Pa nos una bo gloria, alsa bo i adora bo den spiritu i den berdad. Alabé. Un aplauso fuerte en la presencia de Dios. Su espíritu. Espíritu Santo, Espíritu Santo. Ta akinan. Ta den bo. Spiritu Santu ta e direktor, e, e worship leader. E ta guia nos pa adorá Señor den spiritu i den bèrdat. P'esei nos ta bisa, Señor, llena nos ku bo gloria. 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 Llena nos ku bo presencia, Dios. Ta di bo tur e honra. Nos ta duna bo gloria. Habri shelu hanshu riba nos. Llena nos. Llena nos ku bo gloria. Llena nos ku bo gloria. Llena nos ku bo presencia, Dios. Ta di bo tur e honra. Nos ta duna bo gloria. Abri shelu hanchu riba nos. Un bia mas, laga nos bisa, llena nos. Llena nos ku bo gloria. Lleva nos ku bo gloria. Llena nos ku bo presencia, Dios. Ta di bo tur e honra. Nos ta duna bo gloria. Habri shelu hanchu riba nos. Santu, Santu, Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na ye tur honor. Llena nos cu bo gloria, llena nos cu bo gloria. Llena nos cu bo presencia, Dios. Ta di bo tur e honra, nos ta duna bo gloria. Habri shelu hanchu riba nos. Llena nos, Señor, llena nos cu bo gloria. Llena nos cu bo gloria, llena nos cu bo presencia, Dios. Ta di bo tur honra. Nos ta duna bo gloria. Habri shelu hanshu riba nos. Santu, Santu, Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Santu, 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 Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Llena nos cu bo gloria, llena nos cu bo gloria, llena nos cu bo presencia, Dios. Ta di bo tur honra, nos ta duna bo gloria, habri cielo ancho riba nos. Santu, Santu, Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Santu Cristo, Santu, Santu, Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Pa semper na e tur honor. Pa semper na e tur honor. Iglesia, laga nos canta. Santu, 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 Santu ta Señor. Cristo ta reina pa semper na e tur honor. Danki Señor Hesus. Nos ta laba bo nomber Señor, nos ta bendiciona bo Señor. Nos ta glorifica bo nomber Señor. Bendiciona bo ta Señor. Rey di reynan bo ta Señor. Señor di señornan, gloria na bo nomber Señor. Danki Señor. Danki Señor. Nos ta alabá bo Señor. Nos ta bendishoná bo Señor. Danki nos ta yamá bo Señor. Danki Señor. Nos ta bendishoná Señor awe nochi. Ke pidi ruman Wilfried si ke bin habri nos den orashon. Hasi orashon pa Kòrsou, pa hendenan ku ta malu. Tata. Santu, nos ta yama Bo danki, Sí, Señor. Señor, nos ta yama Bo Danki ku danki, Bo ta gloria nos na Bo Dios, nomber, Señor. Señor. Sí, Danki ku Señor. nos por a bini hunto e nochi, Señor, pa nos Oh, hasi Bo nomber grandi, oh Sí, Dios. Señor. Danki ku Bo ta Sí, nos Dios. Señor. Sí, Danki ku Señor. tur dia nos ta dependé di Bo, Señor. Oh, Señor, sin Bo nos ta no ta nada, oh Dios, Señor. Danki, Señor, pa kada momento di nos bida, Thank you, Señor. Jesus. Señor, Aleluya. awe nochi nos ta entregá e servisio Nos aki ta den Bo man, oh alabá Bo, Dios. Señor. Nos ta pidi Bo tuma control, Nos ta Señor. bendiciona Tuma Bo nomber, control di Señor. tur faceta dje anochi aki, Bendiciona Bo ta. Señor. Sí, Señor. Bo ta Sí, Señor. bendiciona, Señor. Sí, Bo ta Señor. halsa, nos ta halsa Bo, Gloria na nos Bo ta nomber, glorifica Bo, Señor. Señor. Nos ta Señor, alaba pasobra Bo, abo bisa Señor. camina dos of tres Nos ta ta bini huntu, glorifica Bo ei nomber, Bo ta, Señor. Señor. Grandi Bo I ta, awe Señor. nochi Bo ta meimei di Oh, nos, sí, Señor. Señor. Oh, Danki sí, pa Bo Señor. presencia, Señor. Thank you, Danki ku Bo ta Jesus. bai hasi cosnan Aleluya. nobo, Danki. Señor. Sí, Danki ku Señor. Bo ta Sí, bai Señor. sana, Señor. Danki ku Bo ta bai liberá, oh Dios, Señor. Señor, nos ta trese Kòrsou dilanti Bo trono, Señor. Señor, Covid no ta nada banda di Bo, Señor. Abo ta esun, Señor. Bo ta sana, Señor. Nos ta resa awe nochi pa tur esnan ku tin e malesa, oh Dios. N'e momentunan aki, Señor, abo lo bai sana. Señor, pasobra Bo duna nos outorisashon pa nos trapa riba demonionan, Señor. Bo a duna nos outorisashon pa nos hasi orashon, Señor. Bo a duna nos outorisashon pa resa pa sanashon. P'esei awe nochi, Señor, nos ta resa pa sanashon, o Dios, den nomber di Cristo Hesus, Señor. Nos ta resa pa tur esnan di un of otro manera, Señor, ta malu, tur esnan ku ta ku ta tristu, Señor, tur esnan ku a pèrdè sernan kerí, o Dios. Nos ta trese nan tur dilanti Bo trono, o Dios, Señor. Señor, sea alabá, Señor. Danki, danki ku Bo ta Rei. Danki ku Bo ta Dios, Señor. Danki ku Bo a saka nos for e skuridat i Bo a pone nos den klaridat, Señor. Ku awe nos por yama Bo danki, o Dios. Señor, yuda nos, Señor, pasobra abo a bisa nos, Bai i asina nos Bo disipel, o Dios. Yuda nos, Señor. Duna nos e kurashi, duna nos e brio, o Dios. Duna nos e libertat, o Dios, Señor. Oh, Señor, tin ora nos no sa kiko nos bisa, pero Bo Spiritu Santu lo guia nos. Señor, danki, danki, danki pa tur lokual ku Bo ta bay hasi, Señor. Ah, Bo ta bon. Gloria na Bo nomber, o Dios. Gloria, gloria, gloria. Rumannan, laga nos dun'E de honra, laga nos dun'E de gloria. Danki, Señor. Danki pa tur lokual ku Bo ta bay hasi. Nos ta resa pa Pastor Marlon pa e palabra awe nochi, o Dios, Señor. Bendiciona e palabra, o Dios. Señor Tata, danki, danki. Danki pa bo Yu Cristo Jesus. Danki Jesus, danki Jesus. Pa tur locual cu bo ta besti, o Dios. Nos ta entrega e anochi aki den bo man, den nomber di Cristo Jesus. Den nomber di Cristo Jesus. Rumannan, laga nos duna Dios un aplauso. Un fuerte aplauso pa Señor awe nochi. Amen. E merece mas. E merece mas. Den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Danki, nos ta bo danki, Señor. Nos ta contento awe cu nos por ta hunto cu otro pa alaba Señor su nomber y pa nos por celebra un otro un servicio di Señor. Amen. Awe nos ta Señor danki pa E aña nobo ku nos tin aki, riba e aña aki nos a bisa, si nos por haña e PowerPoint, si, e aña aki nos ke konsentrá riba di paden bai pafó, di paden bai pafó. Paden bai pafó ta nifiká ku nos ke sòru pa paden nos mes, Nos famia, komo iglesia, nos ke pa nos konsentrá riba e kosnan ku nos mester hasi. Nos ta mira e promé iglesia tabata reuní huntu, e promé iglesia tabata bini huntu diferente forma, anto banda di esei nan tabata evangelisá, nan tabata testifiká di Kristu. Nan tabata krese na kantidat, nan tabata krese na kalidat, nan tabata konsentrá riba e Siñansa di e apòstelnan, nan tabata kibra pan ku otro. Pronto nos lo bai tin nos Santa Sena tambe riba djasabra. Nos lo anunsiá e dia pa esei. Pero tambe nan tabata sali pafó, paden bai pafó. E paden bai pafó ei ta nifiká tambe ku nos e aña akí Nos lo bai tin charlanan ariba e parti paden i e parti pafó. Awe nos ke papia tokante e parti sali pafó kon pa testifiká. Kon pa testifiká. Tambe nos lema, nos tema pa e aña aki ta Krese di paden bai pafó. Efesionan 4, 16, Anto si tur e partnan ta funshoná bon, e kurpa ta krese i keda edifiká den amor. Ke si kada un di nos ku ta parti di iglesia, si nos hasi nos esfuerso, si nos hasi nos trabou, si nos duna di nos parti, e ora ei komo totalidat nos ta bai dilanti. Iglesia no ta pastor, iglesia no ta un par di hende ku ta hasi e trabou. Iglesia ta nos tur, nos tur ta ser invitá pa ta parti di iglesia. Iglesia no ta diskriminá a base di edat, òf a base di koló, di rasa, a base di bario, a base di entrada. Iglesia ta pa tur hende. Iglesia no ta un edifisio, edifisio aki no ta iglesia. E edifisio aki ta kaminda iglesia ta reuní. Anto komo iglesia ta reuní akinan tin be nos por bisa iglesia tal kaminda, pero nos mester komprendé ku nos no ta papia, nos ta papiando di e e edifisio komo iglesia pasobra e iglesia ta reuní den e edifisio, no visa versa. Pa hopi aña, pa hopi tempu nos ta tin e eror Anto e ta un eror bíbliko pasobra Beibel ta mustra nos den kla. Den Beibel no tin ni un bia den Beibel kaminda e palabra iglesia ta nifiká un edifisio. Tèmpel sí. Tèmpel ta un lugá ku nan a traha. Snoa sí. Anto asta snoa hopi be ta nifiká den Beibel kaminda e hudiunan tabata reuní. Ta tin snoanan trahá, edifisio, pero snoa ta nifiká esnan ku ta bin huntu, sinagoga ta nifiká esunnan ku ta bini huntu. Ke men nos tin ku enfatisá ku ta nos komo ser humano ta iglesia, masha masha importante, nos no ke pèrdè esei for di bista, ta nos ta e iglesia ku Dios ta yama. Nos ke krese di paden bai pafó. Pone pa bo mes algun meta pa e aña aki. Pone pa bo mes un meta, ke men metanan spiritual. Otro metanan tambe ta bon, pero awor ke mi ta pone metanan spiritual. Por ehèmpel, pone ku por ta bo ta lesa tantu buki di Beibel pa bo mes. Pone ku tal bo ta hasi tal kos. Ke men di pone metanan spiritual pa bo mes, pa asina bo por krese den e Palabra di Dios, pa asina bo por krese manera Señor lo ke pa bo krese. Nos ta bai papia ora aki tokante kon mi ta testifiká i nos ta saka e teksto for di Promé Timoteo kapítulo 2. Den Promé Timoteo, Pablo ta papia ku Timoteo. Timoteo ta un disípulo di Pablo. Timoteo tabata un mucha, un gai yòn, bastante yòn. Riba su 30 sí, pero pa e tempu e tabata hopi yòn, pa ta lider. Anto Pablo ta papia kuné, Timoteo tin hopi temor, e tin su ku nan ta molosti'é. Anto Pablo ta dirigí palabra na dje. Den e tempu aki nos sa ku tempu di covid, nos sa ku hopi hende tin temor, hopi hende tin miedu, hopi hende no sa ku kaminda kue. Asta den komunidat tambe bo ta haña ku hopi hende ta buska Un kaminda pa nan tene algu pa nan sinti nan mes parti di dje. Anto iglesia ta ofresé oportunidat ei. Hopi bes nan ta wak iglesia, bo si bo puntra den kaya kiko ta iglesia, bo por tende algun komentario no muchu dushi tur ora, no bèrdat? Tin hende ta bisa iglesia ta e grupo ku ta mustra saka sèn for bo pòtmòni. Iglesia hasi kiko ku mi mama, iglesia hasi torno. Pero iglesia ta por faya, iglesianan por faya, pero e iglesia di Cristo ta e iglesia ku ta buska modo di biba segun e palabra di Dios. I iglesia al fin al kabo ta nos tur. Ke men di p'esei ta masha importante pa nos enfatisá ku iglesia ta nos tur. Anto ora Pablo papia ku Timoteo, Pablo ta enfatisá hopi E iglesia komo hende. Ta den e karta aki e ta papia, den e kartanan aki, Promé Timoteo i Timoteo, e ta papia tokante di ora bo ta pone hende pa guia iglesia, ansianonan, na ki nan tin ku tene nan mes. Den e karta aki e ta papia tokante kuida biudanan. Den e karta aki e ta papia tokante ku Timoteo mester respetá hendenan hòmber mas grandi kuné, ansianonan. Den e karta aki e ta papia tokante ku hende muhénan di mas edat Tin ku kuida i guia e hende muhénan mas yòn. E karta akí ta un karta hopi di ku nos tur mester di hende, nos mester di hende pa yuda nos. Anto mas importante pa nos yuda otro, pa nos enkurashá otro. Anto esei ta loke iglesia mester ta. Iglesia mester ta un menasa, iglesia mester ta un kaminda ku ta pasa ferdrit, Iglesia mester ta algu kaminda bo ta bai ku bela gana, no. Iglesia mester ta kaminda bo ta bai kontentu, kaminda bo ta sinti bo mes bon, kaminda bo por trese bo situashon, bo problemanan, bo por hasi orashon, pero mas ku tambe hasi orashon anto risibí, mester ta un kaminda bo por duna tambe. Un kaminda ku bo por duna tambe. Pero e bichi di djasabra nos ke hasi hopi pa nos tur partisipá. Ta p'esei hopi bes bo ta ripará ku djasabra nos ta pidi diferente ruman pa resa na kuminsamentu òf meimei, pasobra ta nos tur ta iglesia, no ta pastor so ta iglesia. Amen? Nos tur ta partisipá den loke Dios ta hasi. Den e di dos kapítulo, Pablo ta papia tokante orashon. Anto e dianan aki nos ta enfatisá e parti di orashon, nos ta tin nos orashonnan, nos a keda enkurashá bo tur lastu, tur di kuater djaweps di luna nos tin orashon. Nos ta reuní akinan pa hasi orashon huntu. Orashon ta keda importante. Pablo ta bisa, Promé ku tur kos, mi ta hasi un apelashon serio na e kreyentenan pa ofresé súplika, orashon, interseshon i gradisimentu na Dios pa tur hende. Mester resa pa esnan ku tin outoridat supremo i pa esnan prominente, ya nos por biba un bida ketu i trankil, yen di rèspèt pa Dios i rèspèt pa hende. Tin mia tin hende ta bisa mi sa kon kon resa, esei no ta nos tópiko awe, pero e ta kuminsá ku orashon. Pasobra asta ora bo ta sali bai testifiká, bo mester hasiel e den orashon. Nos tópiko ta kon mi ta testifiká, pero e ta kuminsá ku orashon. E ta kuminsá ku orashon. Anto hopi bes tin hende ta bisa mi no sa kon hasi orashon, mi sa kon resa, pero akinan bo ta haña un guiansa den e kapítulo aki, bo ta haña un guiansa kaba, e ta bisa ofresé súplika, e ta bisa ofresé orashon, interseshon i gradisimentu. Ke men tin diferente tipo di orashon. Supliká ke men di ku nos a roga Dios pa algu, na bèrdat, interseshon ke men mi ta intersedé pa un otro hende. Den interseshon, nòmber di otro hende òf un grupo mester mester wòrdu menshoná. Mi ta bisa, mi a intersedé masha dushi mes ayera, mi a resa pa mi so, fe ku mi a kuminsá tur mi a kaba. No, esei no ta interseshon. Esei ta orashon sí, pero e no ta e no ta interseshon ke men mi ta intersedé, mi ta para entre Dios ku e hende. Ke men di mi ta bai saka Kristu bisa Kristu mi ta resa pa Maria, Kristu mi ta hasi orashon pa Shalèn, Kristu mi ta hasi orashon pa mi kasá. Ke men mi mi ta para anto mi ta resa. Kristu ta e gran intersedor, nos ta bai mira mesora, aki rato nos ta bai mira esei. Ke men di i gradisimentu. Súplika, orashon, gradisimentu. Tin bes nos ta lubida e parti gradisimentu, di bèrdat? Nos tin ku ta gradisidu na Dios. Gradisimentu na Dios pa tur hende. Ke men di resa pa esnan ku ta den outoridat, esei sigur ta un orashon ku e apòstel ta manda nos pa nos bai hasi. Ke men di orashon ta importante. Ora nos papia tokante kon mi ta bai testifiká, Por ta bo ta un hende ku ta bai misa hopi, anto bo ta puntra bo mes, Kon mi por hasi bida ku mas serka di Dios? E ta kuminsá ku orashon. Orashon tin masha poder. Orashon ke men kòmbersashon ku Dios. I tin diferente tipo di orashon. No tin palabra grandi pa bo resa. Kada hende ta resa manera nan por ku e palabranan. Tin be orashon di mas simpel por ta e orashon di mas poderoso ku tin. Tin be e orashon di mas kòrtiku ta mas poderoso ku e orashon mas largu tin bia. Tin bia e orashon largu ta nese pa bo supliká Señor pa bo yega den e orashon di supliká. E ta tuma un tiki pa nos drenta den dje, p'esei tin bia nos por lesa mas largu. Interseshon, tur testifikamentu, ser testigu ta sali for di un konvikshon ken Kristu ta i for di un bida di orashon. Juan Bautista a sali bai prediká, el a batisá hende, pero nos ta mira ku den su bida promé ku el a sali bai batisá hende, e tabata den desierto, e tabata yuna, e tabata resa. Interseshon ta loke ta bini promé ku mi evangelisá. Promé ku mi por konta un hende ken Kristu ta, mi tin ku intersedé hopi be promé. Por tanto tur dia mi ta intersedé, pero e aktitut mester ta un aktitut ku mi ta hasi orashon pa Dios duna mi sabiduria ki mi ta bisa òf kiko mi no ta bisa. Anto e ora ei Pablo ta bisa asina aki, nos ta yega na e parti kaminda kiko ta testifiká, orashon ta importante pa kuminsá kuné, anto mi tin ku kompartí loke mi ta kere. Kiko ke men kiko ke men testifiká, kiko ke men evangelisá? Mi mi ke evitá di usa e palabra evangelisá, pasobra e ta un palabra ku ta wòrdu usá hopi. Anto nos bisa evangelisá, nos ta sinti manera mi mester ta evangelista, mi mester ta pastor, mi mester ta un, mi mester. No, pero testifiká ke men di mi ta testigu di algu, mi ta testigu. Mi ta testigu di algu, mi ta testigu di un hende. Ke men ora mi testifiká mi ta papia loke mi sa. Mi ta papia loke abo sa. Mi ta papia tokante tur kos ku Beibel ta bisa pasobra mi no sa por ta tur kos ku Beibel ta bisa. Pero mi ta papia tokante di e loke mi sa. Mi ta bin un bia riba esei. Pablo ta sigui bisa, Orashon asina ta bon i aseptabel den bista di Dios, nos Salbador, ku ke pa tur hende haña salbashon i yega na konosementu di e bèrdat. Mi ke pa bo komprondé ku Pablo ora e ta papia tokante di, den e kapítulo ta papia tokante orashon, Pero ora ku ta papia tokante orashon, e ta mar'é mesora na salbashon di hende. E ta bisa resa pa gobernantenan, dikon? Pa nos por biba trankil den e pais, pa nos por papia di Kristu. De bèrdat, e bienestar di nos pais ta e bienestar pa nos tur. Anto mas trankil un pais ta, mas hende por kòmbersá tokante ken Kristu ta, mas hende por hasi orashon pa otro, yuda otro. E ta papia tokante nos Salbador. Mesora Pablo ta hinka den ku Dios ta nos Salbador, Kristu ta nos Salbador. E ke pa tur hende haña salbashon i yega na konosementu di bèrdat. Ta dos kos importante. No solamente ta importante pa un hende kombertí i bira kreyente, pero ta importante pa e haña e konosementu di e bèrdat. Ke men di, N ta djis mi ta bisa un orashon anto mi ta kla? No, mi tin ku bai krese, mi tin ku bai haña kuminda, mi tin ku wòrdu di fudu, mi tin ku fudu mi mes. Niun sirbishi djadumingu, djasabra, niun sirbishi, niun konferensia, nada ku bo bai kaminda un pastor ta papia no por pone bo krese. E ta sona straño ki mi ta bisando, e por yuda bo, e por kontribuí, pero bo kresementu personal, e kresementu personal, si bo ta un hende bo tin bo ta teima ku iglesia, bo no ke bai iglesia, bo ta kansá di iglesia, bo no ke tende di kuenta iglesia, bo no ta bai pa iglesia, ta bai pa Kristu Hesus. Si bo ta skucha mi awe via di internet, mi ke pa bo sa ki ta bai pa Kristu Hesus. E ta bai pa religion, e ta bai pa iglesia, e bai pa Cristo Jesus. Si bo por converti bin cerca Cristo, ta e cos di mas grandi cu tin. Awor, una bes cu nos converti, nos ta busca hendenan cu ta pensa mescos cu nos, nan ta bisa para di e mesun pluma, ta bula hunto, no ta berdad? Ke men di bo ta busca hende pa bo crece hunto cune. Pasobra kita iglesia? Iglesia ta nos mes, no ta berdad? Ke men di e deseo pa bo ta mara oracion mesora. Orashon asina ta bon aseptabel den bista di Dios nos Salbador, ku ke pa tur hende haña salbashon. Salbashon ke mi ta drenta, ma mi bisa Kristu, pordona mi mi pikanan. Ami mester komprondé salbashon pa mi por splika un hende. Mi por splika un hende salbashon den palabra di Marlon. Mi por splika salbashon den palabra di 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 Billy Graham. Por splika salbashon den palabra di, mi por splika den mi mes palabranan. Mi tin ku mi tin ku siña kon mi ta papia ku un hende, kon mi ta bisa un hende puntra mi, kiko men di ku bo ta kristian? Kiko men ku bo ta kreyente? Kiko men ku bo ta kere den Kristu? Mi mester por bis'é den mi mes palabranan. Anto bo sa bebé bo mes palabranan tin mas forsa ku e palabranan di Pastor Marlon. E bo mes palabranan tin mas forsa ku kualke palabra di otro hende, pasobra ta bo palabranan, ta bo testimonio, ta bo eksperensia. Semper mi ta bisa, un hende por kita tur kos fo'i bo, pero nan no por kita bo testimonio. Nan no por kita bo testimonio fo'i bo. Un hende por diskutí tur kos ku bo tokante Dios, pero ora abo bisa, Mi tabata tal tal kos, Kristu a kambia mi, niun hende por kit'é fo'i bo. Ora abo bisa mi tabata malu, esaki muri, Dios a sana mi, niun hende por kite fe bo. Ora abo bisa mi tabata man den kabei, bon, pa ami ta un tiki difisil, pero mi tabata man den kabei, mi ta sa kiko mi tin ku hasi, mi ta pariba kaminda kue, Dios a skapa mi famia, Dios a skapa nos, Dios a trese union bek entre kasá ku kasá, ey, e kos niun hende por wòrdu te fe bo. Pasobra ta bo testimonio. Kon nos a testifiká? Nos a testifiká di nos testimonio. Mi por, mi por testifiká di otro gente bisa, ah, bo sa na China ta tin un gai, e gai ki ta masha malende, Dios a tok'é, amen. Pero esei no ta toka ami dje tantu si bo konta mi bo testimonio. Si den bus bo konta mi bo testimonio, si na skol bo konta mi bo testimonio. Ora bo bisa ami ku bo konosé aki, bo sa, mi tabata malende, pero Dios a kambia mi. Of ami ku bo konosé aki, mi tabata seki muri, mi tabata hopi malu. Cristo a sana mi, Dios a hasi un milagro den mi bida. E kos ei no hende por te fe bo. Pero nos mester tambe yega na konosementu di e bèrdat. Enton solamente drenta paden, warda, warda pa mi muri, mi bai shelu. No, e ta mi tin ku krese, bira kristian madurá. Anto e dos kosnan ei nos tin ku tene na bista, haña salbashon, anto yega na konosementu. Paden bai pafó. Yega, haña salbashon, nos ke pa hende haña salbashon, pasobra pakiko nos ke pa hende haña salbashon? Pa nos marka bisa, e, nos iglesia krese. Pa nos pone nomber bisa, oh, ami aki mi a testifiká ku chen hende, pone riba mi lista. Mi ta un hende tremendo. No. Nos ke pa hende sa haña salbashon pasobra nos mes a haña salbashon. Pasobra nos sa kiko ke men di tin un relashon ku Kristu, òf no? Ora nos sa ke men relashon ku Kristu, mi ke kompartí e kos bon ku mi a haña. Ey, ora bo pasa un kaminda asina ki bo tende nan ta parti pi galiña por nada na kualke lugá, òf bo tende tin un ganga na kualke lugá, mesora e app nan, antes ta telefòn, pero awor ki ta app, E app ta bai mesora. Awor tin bia tin fake news tambe. Tin bia nan ta pone kompania di aviashon ta duna kompania di aviashon ta duna mil ticket por nada. E ta masha hende tak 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 tak. Esei bo ta tende ku no. Ami mes ku konfesá ku un par di aña, dos aña pasá mi tabata ki dia ta tin un bia nan di tin un oferta di un kompania di aviashon bèrdè. Nan di si bo yena kiko kiko bo ta haña un pasashi basha barata. Ami a subi mesora yena. Despues mi a mira ku ta fake news. Ke men di, ora ora tin un kos bon, bo diskubrí un panaderia, ey, bo diskubrí un lugá ku ta bende bon pan será, bo ta yama famia, ey, bo sa na unda ta bende bon pan será? Ta tal i tal kaminda. Ey, bo sa kaminda ta bende bon johnny cake? Ta bes propaganda pa un lugá awor ki si. Bo sa kaminda ta bende bon johnny cake? Tal i tal kaminda. Ora bo tin un kos bon, bo ta konta otro, òf no? O bo a skucha, bo a skucha un kantika na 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 riba YouTube, riba radio, un kantika ku a toka bo kurason. Ey, mesora bo ta mand'é pa un hende, bo ta manda bisa, ey, tende kantika aki, kantika aki ta hopi bon, hòm. Bo ta un predikashi ku a toka bo, bo ta bisa, ey, la, ora ora nos ta gusta un kos, nos ta kompartié, òf no? O o ora nos ta gusta un kos, ta bisa, oh, bo tin hende ta traha bolo masha dushi. Ey, mi ta buska un hende ta traha bolo. Ay, bai tal kaminda, e ta traha bolo dushi nan. Ò mi ta buska un hende pa hasi tal kos. Ey, tal hende hasi e bon pa bo. Awor si bo ta tin mal eksperensia ku e Tin ki dòmi mi mi tin problema por aki. Si bo ta tin bo ta tin mal eksperensia ku e karpintero ku e mèslá, bo no ta bai konta parti ku nuebe sa bo, ey bo tin un mèslá. E ta pasa den bo kabes si, pero bo no ta menshoná e nòmber. Pasobra ora un hende ta bon, hè, un hende ta kushiná bon, bo ta rekomend'é. Un hende ta traha trabou di kas bon, bo ta rekomend'é. Hè, un hende mustra bo amor i kariño, bo ta rekomend'é, bo ta kòrda e hende. Awor meskos tambe, dor ku nos haña salbashon, dor ku Dios ta bon pa nos, p'esei nos ke kompartí ku otro hende. No pa marca bisa, ey, mi ta tremendo, mi tambe ta evangelisa. E cos ta bira un weki pustamento. Pa hopi hende, evangelisa a bira un weki pustamento. Anto e ta bira carnal. Carnal ke men di, e ta bini di Spiritu Santo, e ta bini pa pa honra Dios, e ta bini pa ami. Ey, ami evangelisa, ey, ami a trese. Ey, pasobra cuantu hende a trese na Cristo? Cero pa trese na Cristo, pasobra abo no trese hende na Cristo. Ta Dios a trese hende na Cristo, pero Dios por usa nos si. Anto esta contento nos ta cu nos por yuda un hende pa e hala mas cerca di Dios. Amen? Pasobra corda cu otro hende a yuda nos. Pasobra otro hende a yuda mi, p'esei mi tambe ke yuda bo. Pasobra mi ta kòrda ki otro hende hasi pa mi, p'esei mi tambe ke hasi algu pa bo. Mi ta kòrda mi promé promé kòmpiuter ku mi a traha kuné, mi ta biba na Hulanda. Mi tabata studia na Tilburg, anto mi mester a skibi un tese, anto un amigu A bini ku mi promé computer, mi ta tek tur kos na mashin. Dor ku mi ta skibi maos, mi ta tek na mashin fe dia mi tin dieseis aña, diesshete aña. Ke mi tanta kumpra un mashin pa mi pasobra mi handschrift ta fututu, mi ta pia galiña, no pia galiña so, pia pia pato ku pia avestruz. Anto semper mi ta tek. Anto dia mi ta bai skibi e scriptie aki, un amigu di mi di iglesia na Hulanda, e di ku mi, Ah, bo ta bezig ta skibi bo, mi ta bin, mi ta misa ka bo. El a bin na mi kaminda mi ta biba na mi apartamento, el a bin ku mi computer. Di ku mi computer aki, mi ta regalá be e computer aki, bo ta tras na aki kuné. Hombo! E gai a gen hopi tempu den mi pa mi siña traha e computer. Anto mi ta kòrda mi tata masha gradisido na dje. Anto, anto kada bes mi ta kòrda un bes mi a bis'é, mi di, mi di ku Nestor ki bo sa mi ta masha gradisido na bo ku bo a konfia mi bo computer. So pa mi ta un kos grandi, computernan, a computer ta grandi tambe si, e computernan bieu di antes, pero e tempu e ta moderno, no. El a bin hasta ku e printer pa mi, e printer ku e blachi ta keda pegá asina, e blachi ta keda kore asina, e ta pegá na e blachi, ainda tin kaminda nan ta us'é. El a bin ku e printer tur kos pa mi, anto ora mi ta tin problema, mi ta yam'é, e ta kore bin yuda mi. Anto ora mi a kaba e scriptie, e cosa tur kos, e mi di kuné, bo sa mi ta masha, mi a dun'é un regalo, mi di kuné, bo sa mi ta, mi sa kon mi por yama bo danki? E di ku mi, bo sa kon bo ta yama mi danki? Dor di yuda un otro hende abo despues. No wòrdu lubidá e palabranan ei. Kon nos ta yama Dios danki ku el a salba nos? Dor di kompartí ku otro hende ku Dios a salba nos. Amèn? Kon nos ta yama Dios danki ku nos a siña lesa Beibel? Dor di siña otro hende lesa Beibel. Kon nos ta yama Dios danki ku nos a a siña hasi orashon? Dor di siña otro hende hasi orashon. Kon nos ta kompartí? Nos tin ku kompartí e loke nos ta kere. No kompartí otro kos, kompartí loke bo ta kere. E pida ku bo sa ei ta mas importante ku tur otro kos. Bisa hende bin ku yen teoria, ku yen pregunta, ta tur pregunta nos tin respuesta p'e. Pero Dios si tin respuesta. Anto, ta mas importante Pablo ta mara esaki na bèrdat doktrinal. Doktrina ta un palabra masha grandi, masha ferfel. Kiko men doktrina? Doktrina ke men komo un siñansa. Awor bo tin doktrina di iglesianan, kada iglesianan tin nan doktrina. Doktrina di iglesia no ta salba niun hende, bèrdat? Pero e doktrina ku e apòstelnan a prediká, e siñansa, esei si, pasobra nan a haña di Kristu. Anto di mes tin be tin kos ta bini riba. Segun siglo ta bai tin kos ta bini riba. Manera ku nos a sinta akinan, ta un kos ku a bini despues. Antes, den tempu di Kristu, nan ta sinta asina aki, ta bèrdat? Tempu di Kristu, e hende muhé ta sinta aparte, e hende hòmber aparte. Den tempu di Kristu, ami la sinta, abo la para. Tempu di Kristu, esun ku ta papia ta sinta, esun ku ta skucha ta para. Bèrdat? Ke men hopi kos a kambia. Tempu di Kristu no tin kuenta mikrofon ku mic ku kos. Bèrdat? Ke men hopi kos ta kambia. Asina por ta tin kustumbernan, tin doktrinanan. Pero e doktrina importante ku nos ta papia di dje awor aki ta den Timoteo, Pablo ta papia di e doktrina tokante Kristu, e esensia di fe kristian. Anto, si bo ke bai testifiká, tin bia tin hende ta bisa, Kon mi ta bai kompartí ku otro hende tokante Kristu? Mi sa ki mi tin ku bisa. Awèl, marka e dos Timoteo aki, sinku te ku seis. Anto, si bo no konosé Kristu, si bo ta duda tokante Dios, ku bo a bandoná iglesia, bandoná Dios, Anto bo ta duda, esaki tambe ta un bon versíkulo pa bo lesa. Pasobra den dje bo ta haña e esensia di fe kristian. Tin hopi versíkulo mas asina tambe, pero mas koke esaki, awe meinta nos tin nos tin un grupo di di hende hòmber ku ta reuní djasabra, awe meinta nos ta reuní via di internet, anto nos ta papia un tiki riba e teksto aki. E teksto ta kuminsá ku orashon ta e kuadro importante. Ke ben kuminsá na hasi orashon. Mi ta bai testifiká ku un hende, mi tin ku bai paden promé, paden den e kamber skondí. Mi tin ku hasi orashon pa e hende promé. Tin bes nos ta kore sali, nos ta kore sali keda molostiá e hende, pero nos no sa ke nos tin ku bisa nan. No, nos hasi orashon tin bes Dios ta duna nos sabiduria. Tin bia bo ta resa bisa Dios, duna mi e oportunidat. Ta tur ora ta e oportunidat. Ta tur ora bo ta hopi bisa hende asina aki, Hey, bo konosé Cristo? Cristo ta bo Señor? Tin bes nos ta pensa, awor aki ta un bon chèns, su kas ta na kandela, nos a yega, brandspui, nan ta so ta nervioso pasobra su kachó ku su pushinan, laga nos tene te einan pa e mira mas tristu e historia, su kachó ku su pushinan ta den paden, awor nos ta bis'é, Hey, hey, bo kas ta kimando, bo konosé Cristo? Na un bon momento. Por ta nos un ku bis'é, Ey, duru pa bo ku bo kas ta kimando. Cristo bisa e muhé samaritano, Nami un tiki awa. Cristo no bis'é mesora asina aki, Ey, ami ta e Mesías, bo mester di mi den bo bida, bo bo ta muhé ku a biba ku hopi hòmber, bo ta muhé ku mester di mi. Cristo kuminsá asina e muhé la kore limp bai. Cristo kuminsá bis'é, Ey, bo nami un tiki awa. Señora di, Wow! E gai aki, hende hòmber, ta pidi ami, un hende muhé, awa. E gai aki, un lider, m'a mira ku su apòstelnan, un gai bastante importante, ta pidi ami, un samaritano, e ta hudiu. Wow! E akshon di Hesus a pone e muhé bira kurioso. Anto Hesus a kohe nèt na su punto débil, e punto ta tur dia mester ta bai kohe awa. Anto probablemente e ta tin gana di bai kohe awa. Hesus a bisa, Mi ta daba un awa, mi ta, e awa ku mi ta daba bo no kohe awa mas. Wow, e kohe, el a haña interes. Hesus a bai riba dje loke ta interes'é. Hopi bes nos ke testifiká ku un hende tokante Kristu, pero nos ta kuminsá robes. Loke nos kuminsá ku e kos ku nan ta pensa riba dje, e kos ku ta molostiá e persona. Nos ta kuminsá papia di otro kos ku e persona no ta interesá den dje. Hesus a bisa e señora, Mi ta bai duna bo awa. No, el a bisa e señora promé, Duna abo duna mi awa. Wow! E señora mester e atenshon. Ke men di e sabiduria di Kristu ei nos mester di dje. Anto kila nos daña e doktrina kristian Tin mas elemento, pero e e e esensia. Si bo wak tambe den Hechosnan di Apòstel, bo ta haña hopi be kon e apòstelnan ta duna e esensia di e fe kristian. Pablo ta bisa, laat mi bai un tiki patras atrobe. Ah no, akinan mes. Orashon asina ta bon i aseptabel den bista di Dios nos Salbador, ku ke pa tur hende haña salbashon i yega na konosementu di e bèrdat. Anto awor e ta bai splika ki e bèrdat ta. Mi no por kompartí algu ku mi no sa bon ta. Mi no mester sa tur kos, pero mi mester sa ki mi ta kompartí si. Mi mester sa ki mi ta kompartí. Anto Beibel ta bisa, e e Dios ke salbashon di hende, anto Dios ke pa hende konosé e bèrdat. Anto ki ta e bèrdat? Ta un Dios so tin. E un bèrdat importante. Ta kuminsá ku ta un Dios so tin. Tin un Dios. Dios ta eksistí, e ta un Dios so. Hende por sirbi hopi dios, dios falsu. Hopi kos hende por pone. Anto tin bes ta tuma hende tempu e bin bei ke ta sirbi dios falsu. Pasobra den nos tempu, bon, tin paisnan kaminda nan ta adorá otro diosnan, tin hende ta adorá otro dios. Tin otro religionnan kaminda tin yen dios, nan ta adorá. Nan ta bisa na India, nan ta bisa na India tin dos miyon dios, mas o basta miyones di dios kende nan ta adorá, di bèrdat. Pero, pero asta den nos komunidatnan kaminda ku nos ta bisa, ya, ami ta kere den Dios. Na Kòrsou tur hende ta kere den Dios. Bon, tin algun hende ta bisa, mi ta kere den Dios, pero mayoria na Kòrsou ta kere den Dios, bèrdat? Tin pais ku bo bai, bo papia ku hende tokante, nan bisa si Dios eksistí, ke nos tin ku kuminsá na bisa ta un Dios tin. Ken e Dios ei ta? Anto tin un Dios. Nada otro no por no por tuma lugá di e Dios. Esei ta un bèrdat fundamental di fe kristian. Ta un Dios nos ta sirbi. No sirbi dos Dios, tres Dios. Awor, un Dios den tres divina persona nos ta bisa, Dios Tata, Dios Yu, Spiritu Santu. Pero ta tres Diosnan ta. Nan ta un Dios den tres diferente persona, no? Tin un mediadó entre Dios i nos. Kua ke ta importante? Kua ke ta importante pa abo tambe ku ta skucha na kas ku ku bo ta bo ta buskando Dios, bo ta bo ta bisa ku bon kurason, bo ta bai un hasidó di brua, pasobra bo ta pensa hasidó di brua por yuda bo, bai un montadó, bo ta bai hende ta mira karta, bo bai hende ta mira sigá, hende ta mira kòfi, tin hasta ta mira lombrishi, ta tur kos nan ta mira. Nan ta mira den man. Hendenan no por intermediá pa bo. Hendenan no por hasi net nada pa bo. Ta un mediadó tin. Mi ta stima e apòstelnan mashá. Mi tin gana di topa ku nan. Nan ta hendenan ku a biba ku Kristu. Pero nan por intermediá pa mi ku Dios. Ta un mediadó tin. Mi ta masha rèspèt pa Maria. Maria, Beibel ta bisa, tur generashon lo yama bo bienaventurá, lo yama bo bendishoná. Maria ta bendishoná? Amèn. Pero bo pidi Maria hasi orashon pa mi. Pasobra ta un mediadó tin. Di bèrdat? Ta un mediadó tin. Awor, riba, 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 den shelu. Awor, riba tera, nos por pidi un hende resa pa nos. Pasobra nos ta huntu ainda, nos no ta den shelu. Asina mi fiha mi bista den shelu, ta un ta risibí tur honor. Ta un Maria, Pedro, Pablo, nan tur ta hinka rudia pa e Lamchi. Amen. Beibel ta bisa Kristu ta e gran intersedó. E ta e gran saserdote ku ta intersedé pa nos di dia i anochi. Ke men ora mi wak shelu, ora mi bisa, mi ta bai resa, fika mi bisa riba shelu, den shelu, Pedro no ke pa mi resa na dje. Pablo no ke pa mi resa. Di, dia mi fayese, mi fayese promé ku bo, apenas lo pidi bo resa na mi. Pasobra mi ta bin hala bo pia. anochi. Apenas la bida bo resa na mi. No resa na mi. No resa na hende ka bai shelu. No, resa na Cristo, pasobra e ta e sentro di shelu. Ta un Dios tin i ta un mediador tin. Un mediador tin. Awor aki na mundu nos tin mas ke intersedé pa otro? Klaro ku si. Nos ta yamá pa intersedé. Nos, nos ta yamá pa intersedé. Bisa, e resa pa mi. E resa pa mi. Bo sa ki nos tin komo iglesia ku nos por ofresé hende ora nos bai pafó ta ofresé hende orashon. Tin bia, tin bia bo ta kore bisa hende, tin bia un hende ta bisa hende mester di su orashon e mester. Bisa, ey mi por resa pa bo? Ey mi tin mag di resa pa bo? Tin bia nos ta lubida e kos ei, mi tambe. Tin bia bo ta lubida ku bo por ofresé un hende, un hende su outo, bo ta e outo a dal, bo a pasa, bo ta para einan bo tambe. Lo kai wak, e no tin hende ta wak kua number nan ta kumpra ora e outo dal. Ey mi por resa pa bo? Un hende den avion tin miedu, ey mi por resa pa bo? Un mucha na skol tin miedu di eksamen, e sa ke pasa eksamen, e ta preokupá. Topa un hende na un hospital, e ta konta bo kon triste e ta paso su su hende ta malu. Ey mi por resa pa bo? Paso orashon ta gratis. Anto, anto den Beibel nos ta mira ku asta hendenan ku no tabata kere den Kristu por a resa na dje, por a pidié. Tin di nan ta bisa, Hesus, kura mi. Nan ta kere ku Hesus ta Mesias, Yu di Dios. No! Nan a tende ku el a kura hende. Hesus, anto bo sa kiko Dios ta asina bon ku maske nos no sa presis, Dios ta kontestá. Dikon? Pa nos por haña salbashon. Ta tur hende ku Kristu a sana a bira siguidó di Kristu. Bo ta skuchando mi, Abel? No ta tur hende ku Kristu a hasi milager p'e a sigui Kristu. Kristu a hasi milager pa masha hopi hende. Hopi di nan grita dia di Semana Santa ei, di dia di djabièrnè di djabièrnè santu, hopi grita krusifik'é! Krusifik'é! Ta hopi di nan, tin un gai pará einan ku ta tin lepra, pia drecha tur kos, e mete pará awor, Krusifik'é! Un gai ki ta siegu, Cristo ta laga e mira, e tambe ta para nan ta grita, Krusifik'é! Un ta tur hende ku Cristo a kura a bira kreyente. Ta posibel pa Dios toka nos bida, hasi milager pa nos, duna nos un kamin di kana, drecha nos kuenta, yuda nos restourá. Ta posibel pa e hasié, anto nos tòg disidí ku nos no ta siguié. E ta posibel. E ta posibel. E hecho ku Dios a hasi algu pa pa nos no ta nifiká, e ta nifiká algu sí, pero e ta nifiká nada nesesariamente pa salbashon. P'esei mi ta gosa e hòmber, e hòmber ku tabata endemoniá, ku tabata kana grita. Ora ku Hesus a liberá e hòmber, Beibel ta bisa ku e hòmber a bisa Hesus, Mi ke sigui bo tras. No solamente el a wòrdu kurá, el a kore bai bèk su pueblo a bisa, Mama, ah, mi ta bon. No, el a bisa Hesus, Mi ke bira bo disipel eigenlijk. E di Hesus, Mi ke, mi ke bira parti di e grupo aki. Anto Hesus di kuné, No, keda kinan. Bai serka bo famia, pasobra Hesus ta kebe bai proklamá A famia. Bon, dale Jesus a bisa, no bai konta tur hende ainda. Jesus ta ke pa nan bai sigui Jesus pa motibu di milager. Ke men ta un Dios tin, un mediador tin entre Dios i nos, esta Jesucristo. Kua Cristo? Jesucristo ku a kana riba mundu, ku a biba na Israel, ku a sana hende, ku tabata hudiu, mas o ménos 33 aña. Lucas ta bisa ta tin mas o menos 33 aña, ke bende por ta 35 tambe. Pero tradishon ta bisa 33, pero laga nos laga e paredan. A mas o menos 33 aña, e teksto ta bisa, e Cristo ei a nase di Maria Birgen, eduká dor di José, tabata karpinté promé, hòmber di fishi, e Cristo ei ta e Cristo ei a muri na krus, subi bai shelu, den dje nos ta kere. Laga no hende bende bo niun otro Cristo. Paso hopi hende ta papia di Cristo. Pero hopi be e Cristo ku nan ta bisa un ta e Cristo di Bijbel. Ta un otro un Cristo. Un Cristo di mantra, un Cristo di aura, un Cristo ku tur sorti teme ku ku teme be. Un Cristo yen adorno ku Bijbel no ta bisa. Ke men di, no ta asina asina un hende bisa asina aki, ata Cristo. Cristo a bisa den ultimo tempu, nan lo bisa, ata Cristo ei, ata Cristo ei, ata Cristo ei, ata Cristo ei. Ke men di, nos ta proklamá ku tin un Dios, un mediador entre Dios i nos, esta e hende Cristo Hesus. Cristo significa Mesias. E Mesias Hesus, esun ku a biba riba mundu, esun ku a sufri, esun ku a muri i esun ku a subi bai shelu. Mas bo papia ku un hende, mas bo ta sa kua Kristu nan ke men. Tin hende ta gusta e Kristu ku ta bisa, Hasi loke bo ke, biba manera bo ke, hasi manera ku bo ke ku bo kurpa, hasi manera bo ke ku tur hende, anto ora bo muri tòg bo ta bin serka mi pasobra ami ta e Kristu amoroso, ami ta e Kristu ku tur kos mi ta pordoná tòg, ami ta e Kristu ku mi no tin kunes kon bo biba, ami ta e Kristu ku mi a muri na krus pa bo tòg, ke mi hende mi no ta pidi nada di bo, mi no ta pidi bèk pa bo stima mi, ami amor no ta pone regla. Ai, bo pidi mi un bolo, mi ta duna bo. Bo pidi mi un chupa bebe, mi ta duna bo. Bo pidi mi un auto, mi ta duna bo. Esei ta Cristo. Esei ta Cristo. E por tin e nomber di Cristo, pero no ta e Cristo Jesus di cual Pablo ta predica. Pablo ta bisa na e Galatanan, anatema ta nifica maldiciona ami ta of cualke angel cu predica un otro evangelio for di esun ku mi a prediká na boso, esta ku Kristu Hesus a bini na mundu i ku el a muri na krus pa nos pikánan. Ke men di un Dios, un mediadó. Ke men di ora mi ta kombersá ku un hende, un hende bisa mi, ke men di tin be tin be bo tin ku tuma tempu. Bo aserká un hende asina asina ku e di gòlpi. Ku e di golpe ora ta bay auto ta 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 auto si kai riba dje. Bo ke acepta Cristo? Si no ta laga e auto kai riba bo. No. No, bo bisa bo ke sinta trankilo un rato. Bo sinta kombersa un rato ku otro. Ke kombersa ku mi, ke konta bo di e fe. Anto bo ta pasa den e puntonan ki un Dios. Aki na Kòrsou, mi ta bisa mesora, mi ta kere den un Dios, aleluya. Un mediadó, e nan por tin un tiki tiramentu tapa tapa. Un mediadó entre Dios i hende, Cristo Hesus. Anto awe kos ta bin, el a entregá su bida pa reskatá humanidat. Ata e esensia aki, Beibel ta bisa, asina tantu Dios a stima mundu ku el a manda su úniko Yu pa tur ku kere den dje no bai pèrdí, pero haña bida eterna. Esaki ta e amor grandi di Dios. Un hende mester komprendé ku e ta pekador pa e por buska e solushon di piká. El a entregá su bida pa reskatá humanidat. Asina su morto a testiguá na su debido tempu ku Dios ke salba hende. Esaki ta e esensia. Si mi por kompartí esaki ku un hende, mi a kompartí e evangelio kuné. Mi a kompartí e esensia kuné. Anto klaro, si Dios ke salba, e ora e ta bini ku ami tin ku kere esei, ami tin ku aseptá esei, ami tin ku tuma esei na serio. Anto bo sa ke ta dushi ora bo kompartí esaki, anto nos kompartí esaki ku otro, anto e ora ei nos marele ku kiko Dios a hasi pa ami. Bo sa ke ta dushi ora bo ta buskando Dios, bo pasa riba esakinan, bo kuminsá puntra bo mes, bo ta pa tende hopi be ku ta un Dios tin, pero e Dios ku tin hende ta sinti ku Dios a bandoná nan, tin hende ta sinti ku Dios a traishoná nan, tin hende ta sinti ku Dios no ta huntu ku nan mas. Por ta Dios ta ei sí den kabes, pero den e kurason nos ta sinti ku Dios no ta huntu ku nos. Awèl, e un Dios ei nos tin ku hala seka di dje, e un Dios ei ke nos bon. Diabel ke pa nos pensa ku Dios no ke nos bon. Pero Dios ke salba hende. Nunka no duda ku Dios ke salba hende. Nos mira orkan, Dios ke salba hende. Teremoto, Dios ke salba hende. Mama fayesé, Dios ke salba hende. Tata fayesé, Dios ke salba hende. Malesa inkurabel dor di dòkter, Dios ke salba hende. Depreshon, Dios ke salba hende. Hende kai den kai será den prizòn, kriminal. Dios ke salba hende. Laga nos nunka duda ku Dios ke salba hende. Si Dios, si diabel kita koi fei nos, nos ta manera yunan perdí sin mama, sin tata. Si nos kuminsá pensa ku Dios no ta interesá den nos komo hende, nos ta den problema grandi. Dios ke salba hende. Ta tur ora nos ta komprendé, tur ora nos ta komprendé pakí Dios ta permití sierto kos pasa. Tur ora nos ta komprendé pakí esun aki si, esun ayá no. Nos ta komprendé tur kos. Pero nos mester kere i konfia manera un yu ta konfia den su tata. Manera e yu ku nan ta bisa ta tin un kandela grandi. Un kandela ku a kue un lugá, un kandela grandi. Anto e e e e e yu tabata den e apartamento te riba. Anto huma, kandela, hopi hende abou. Brandspuit a bini, nan a pone trampolin. E trampolin grandi esei nan ta pone pa hende bula ba. Nan a bisa, mira e mucha chikitu ta pará den bentana, nan ta bisa el, bula abou! Bula abou pa bo skapa bo mes! E mucha ta yora, ta bisa, no, mi no ta bula abou. E, e, e brandspuit, e gai di brandspuit ta bis'é, bula abou! Tin un gai di brandspuit ta subi bai te riba, subi bai te riba, subi bai te riba, subi bai te riba. Yega esaki e mucha den bentana bis'é, bula numa, Bula numa pasobra nos ta brandspuit. Bo ta mira mi ku mi paña brandspuit aki. Bula numa pasobra ora bo bula, bo ta wòrdu skapá. Bula numa! E mucha ta yora bisa, No, mi no ta bula. Pasobra si mi bula mi ta muri. E gai brandspuit ta bisa, No, pero bula. M'a studia pa brandspuit. Mi tin binti aña ta traha komo brandweerman. Mi, mi, mi sa di e kos aki. Mi sa di e kos aki. Bula chikitin. E mucha ta bisa, Mi no ta bula. Te ora ku e mucha su tata, ku tabata na trabou, kore bin ku su outo tene kandela den apartamento, e tata ta bin para abou. Anto e tata ta grita bisa, Pedrito, ta papa! Bula numa! Ey, Pedrito ta bula for di bentana! Pasobra Pedrito rekonosé e stem di su tata. Ora bo rekonosé e stem di bo Dios, bo ta bula numa. Ora bo konosé e stem di bo Dios, bo ta bula ku konfiansa, pasobra bo sa ku Dios ke bo bon, bo sa ku Dios ke salba bo. Hopi hende por bisa hopi kos, hopi hende por bin ku hopi teoria, pero ora bo sa ken ta bo Tata, ora bo tende su stem, bo sa ku e ke salba bo. Haleluya! Di paden bai pafó. Nos tin ku siña kompartí e leinan spiritual. Nos tin ku bolbe bisa nos mes kiko nan ta. Nos tin ku train nos mes pa kompartí e evangelio di manera simpel. Dios ta stima hende. Dios tin un plan ku hende. Hende a pega kontra di Dios, Dios tin un solushon p'esei. Simpel! Simpel! Anto si nos mara nos testimonio na dje, den e tempu di covid aki, Dios ke salba hende. Den e tempu aki kaminda hopi hende ta fayesé di covid, Dios ke salba hende. Den e tempu aki kaminda hopi be mundu no tin solushon, Dios ke salba hende. Nos konfiansa mester ta den nos Dios, Kreador di shelu i di tera. Kon nos ta testifiká? Dor di kòmbersá ku hende, dor di demostrá e amor di Kristu, dor di demostrá e amor entre nos ku nos. Ora hende wak kon nos ku ta kere, ora hende wak kon iglesia ku ta kere ta stima otro, Kristu ta bisa, Nan lo kere pa motibu di boso amor pa otro, anto dor di nos testimonio personal. Evangelisá, testifiká, no ke men di pusha un fórmula den e hende su orea. Den dos minüt, Ora hende bai, bo ta keda tur sonsa. Mesun sa bisa, Homber, hende pasa sa kaminda ka tantu pasahero la bati mi ku Beibel, mi ta tende mi ta sonsa. Primo pasahero, e ta kere hopi den Dios, bo sa. Homber, el a bai mi kabes keda morto, pasobra el a grita den mi kabes asina tantu ku Dios ta stima mundu asina tantu. No, mester tin un kombersashon. Mester tin un kombersashon ku e hende. Nos mester sa ken su doló ta. Dios ta interesá den e hende komo ser humano, hende muhé, hende hòmber, hóben, hende grandi, wela, tanchi, e hende hòmber ku ta bai traha. Dios ta interesá den dje komo persona, no komo un number ku mi ta bisa, ah, mi a evangelisá, ata un number mas aki, chaks! No! Dios ta interesá den kada ser humano, su doló, su pensamentu. Dios ke salba. Pa ami testifiká, mi mes ta hinka mi mes den sapatu di e hende te kaminda mi por dor di Kristu Hesus. Amèn. Ke men di, nos ke bai pafó, nos ke evangelisá. Nos ke hasi orashon pa nos evangelisá. Nos ta ban sera pa pasa nos ofrenda i despues di pasa ofrenda nos ta terminá bisando algu. Laga nos resa. Tata Santu, awe nos ta manda bo danki pa esnan ku ta skucha nos na kas, pa esnan ku ta aki den. Pa nos tur por sa ku bo ta un Dios ku ke salba hende. Bo ta interesá den e ser humano profundamente. Tata Santu, ma bo danki ku bo no ta un Dios leu. Danki ku den e kandela, den e huma di tur kos di bida, nos por tende hopi stem ku ta bisa nos hopi kos, pero laga nos rekonosé bo stem. Hesus a bisa, Mi karnénan lo rekonosé mi stem. Laga nos rekonosé bo stem ora bo bisa bula, nos por bula bai abou, pasobra nos sa ku abo ta warda nos, abo ta fangu nos, Señor. Hopi hende por laga nos na kaya, hopi gobièrnu por laga nos na kaya, pastor por laga nos na kaya, amigu por laga nos na kaya, mama por laga nos na kaya, tata por laga nos na kaya, tur hende por laga nos na kaya, nos mes por laga nos mes na kaya, pero abo, Señor Dios Todopoderoso, no ta laga nos na kaya. Aleluya! Pasobra bo ta un Dios fiel, bo ta un Dios fiel na bo palabra, bo ta un Dios ku ke salba hende. Danki, Señor. A si bo no konosé Kristu komo bo Salbador personal, abo ku ta skucha na kas, Mi ta invitá bo pa bo tuma e stap ei. Mi ta invitá bo pa bo bisa Kristu, Mi ke, mi ke bula den konfiansa. Fe ke mente ku mi ta hasi un stap. Mi ta bula. Por ta mi no ta komprendé tur kos. Por ta mi no sa tur kos. Por ta mi bai misa hopi. Mi bai iglesia, mi bai misa, mi hasi hopi kos. Pero mi hasi hopi orashon. Pero awe mi ke disidí di tuma bo na serio. Bo salbashon ku bo ke duna mi, mi ke tum'é na serio. Kristu bini den mi bida. Sea mi Salbador personal. Sea tuma mi pikánan, Hesus. Bo a muri pa mi na krus. Mi ke sigui bo, Hesus, komo mi Señor, komo mi Salbador, komo mi Mesias. Mi mester di bo, Hesus. A bes bo a kai for e kaminda di Señor, por ta bo ta huntu ku Señor, pero kosnan a pasa, hende a desapuntá bo, bida a desapuntá bo, bo a kai kantu e kaminda, ta nada, lanta bèk, lanta bèk, pasobra Dios ke salba bo, aleluya. Lanta bèk, pasobra Dios no ke laga bo na kaya, aleluya. Danki Señor. Danki Señor. Danki nos ta yama bo Señor. Danki Señor. Danki Señor. Danki Señor. Nos ta bendiciona bo nomber Señor. Danki nos ta yama bo Señor. Sama bo danki Señor ku nos por pasa nos ofrenda. Nos ta duna ku un kurason kontentu. Nos no ta duna forsá. Nos ta duna kontentu na nos Señor pa Dios por bendishoná nos. Esaki ta tuma e ofrenda. Un hende mas ke tuma? Amen. Se pasa nos ofrenda, segun nos pasa nos ofrenda, nos ke bendiciona esnan ku ta basa nos na kas. Nos ta bai sera e sirbishi, pasobra nos ke bisa algu na esnan ku ta presente. Si bo ta wak nos na kas, Dios bendiciona bo. Buska Kristu, awe mas ku nunka ta importante pa abo buska Kristu. Nun pastor no por salba bo, nun apòstel no por salba bo, nun profeta no por salba bo, niun hende no por salba bo. Ta un tin ku ta e mediador entre Dios ku hende, ta Kristu Hesus di Nazaret. Buska Kristu, i l'e laga bo hañ'é, pasobra el a muri na krus pa bo pikánan. El a muri na krus pa na bo bida. Por ta bo ta kreyente, por ta bo ta desesperá, por ta bo ta tristu, por ta bo ta den ansha, por ta bo tin miedu asuntu di covid. Pero mi ke bisa bo ku Dios no ta bandoná bo. Mi ke bisa bo ku den tur e huma i kandela, den tur e miedu ku bo ta sinti pará na e lugá haltu ei di abismo, Skucha e stèm di Dios bo Tata ku ta bisa, Bula numa pasobra mi ta fangu bo, bula numa pasobra Pablo ta bisa, Dios ke pa hende wòrdu salbá, Dios ke pa hende konosé e bèrdat. Ku Dios bendishoná nos den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Ku Dios ungi nos na nos forsa pa nos por krese di paden nos mes pa nos sali pafó ku e bendishon di Dios. Den nomber di Hesus, amen. Amen. Primero nos ta cera e live stream. Um, mi ke duna nos un reto como grupo di Djasabra. E reto ku mi ke duna ta pa nos um, skohe tres nomber, tres hende. Mi ta bai pone den e app tambe di e grupo.